Salam alaikum. La science d'aujourd'hui, Inch'Allah, sera consacrée ou bien pour l'étude de la partie concernant les alternatives énergétiques propres et renouvelables. هنا alternative énergétique, ça veut dire دوك الطاقات البديلة ديال من؟ البديلة ديال les énergies fossiles، الطاقات الأحفورية تلك بحال الشاربون والبترول، دونك الفحم الحجري وبطبيعة الحال هو البترول. هنا كنتكلموا على alternative énergétique بمعنى بدائل، وكنتكلموا على alternative énergétique propre، بدائل اللي هي نقية، يعني ما ne permet pas la pollution de l'environnement، et renouvelable لان ما كتساليش. وحنا غنشوفوا دي زيكزامبل ديال لينيرجي رونوفلابل اللي كتبقى اجور. باغ كونطخ ملي غادي نتكلموا على لي زينيرجي فوسيل، بطبيعه الحال كنتكلموا على بترول وشاربون. هاد الجوج هادو راه كاين واحد الريزيرف منهم سوتيرين تحت الارض، كاين هذاك لو ريزيرف ليتيليزاسيون ديالو كبر بزاف من لا فورماسيون ديالو، دونك ان سيغتان مومون واحد الوقيته معينه راه غيسالي هاد لو ريزيرف هذا. الوغ ملي غنتكلموا على هاد لينيرجي رونوفلابل هادو ما كيساليوش، هادو عندنا ديما، والحمد لله المغرب راه مشى مزيان في هذا المجال هذا، خاصه راه ربما الاول افريقيا. Alors, pour réduire les impacts négatifs de l'utilisation abusive des énergies fossiles épuisables, on peut recourir à d'autres ressources énergétiques moins polluantes et souvent renouvelables. باش نحيدوا هذوك التاثيرات السلبيه، دوك لي زامبا نيجاتيف ديال ليتيليزاسيون ابيسيف، لان الاستعمال المفرط دابا كنشوفوا ديال البترول اكسيتيرا. تنقولوا البترول دونك هنا اون بارل دينيرجي فوسيل épuisable قابله انها تنفذ. on peut recourir à d'autres ressources énergétiques، donc ممكن اننا نعتمدوا على مصادر اخرى للطاقه moins polluantes، يعني لا بوليسيون ديالهم ضعيفه بزاف، et souvent renouvelables، علاش ان كيتواجدوا في لا ناتور باستمرار. هاد لي زينيرجي رونوفلابل اللي حنا غنتكلموا عليهم هما هادو اللي عندنا هنا لينيرجي سولار، الطاقه الشمسيه، لينيرجي ايوليان، لينيرجي هيدروليك، لي بيوكاربيرون اي لينيرجي جيوتيرميك. حنا غنشوفوا كل وحده منهم بوحدها شنو المعنى ديالها و comment se fait la production de l'énergie à partir de ces techniques. Et on commence par l'énergie solaire, الطاقه الشمسيه. Donc, l'énergie solaire permet de fabriquer de l'électricité, de la chaleur, grâce à la lumière du soleil, captée par des panneaux solaires dont on distingue deux types. يعني نتكلموا على l'énergie solaire، elle permet de fabriquer l'électricité، كتمكن من الانتاج ديال الكهرباء، وبطبيعه الحال الانتاج ديال لا شالور، هنا يعني التسخين ديال الماء خاصه، يعني كاع الحوايج اللي غنحتاجوا فيهم التسخين ديال الماء بامكاننا بسهوله نستعملوا هذيك الانرجي السولير. بطبيعه الحال بالانطلاقه من الاشعه ديال الشمس كي سخا كابتي ou bien qui est capté par des panneaux solaires. هذوك des panneaux، mais on distingue deux types. là غنشوفوا deux types ديال les panneaux solaires اللي تيكونوا عندنا en général. on a des panneaux solaires thermiques et des panneaux solaires photovoltaïques. on a des panneaux solaires thermiques et des panneaux solaires photovoltaïques. هنا هاد الجوج هادو باش نشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم بجوج. الثانيه اللي تان بو كومبليكي ولكن كتعطينا ليليكتريسيتي ديريكتومون. alors concernant les panneaux solaires thermiques، ces panneaux convertissent la lumière en chaleur. alors هادو الدور ديالهم، le rôle ديالهم c'est de la conversion de la lumière en chaleur، يعني على شكل حراره، يعني ممكن نسخنوا بهم الماء، نديروهم فوق الديور، نديروهم فوق الحمامات الى اخره. ils sont souvent utilisés dans des installations domestiques. هادو كيستعملوا les installations domestiques، ça veut dire à domicile، يعني في الديور. و ils sont reliés à un chauffe-eau. دونك هنا ممكن اننا نربطوهم بواحد السخان ديال الماء وتيعطونا الماء سخون الدار كامل بلا ما نستعملوا الالكتريسيتي وبيان بلا ما نضيعوا هذيك الالكتريسيتي. deuxième type il est un peu plus complexe avec leurs composants électroniques et civils
photovoltaïque en silicium. La composition ديالو شويه elle est un peu complexe, mais l'objectif ou le rôle ديالو هو ان elle transforme la lumière du soleil directement en électricité. alors هذا تيحول لنا هذاك الاشعه ديال الشمس ديريكتومون للكهرباء، يعني ملي تنديروا هادو راه كيعطونا الضوء بشكل مباشر. دوزيام تيب، دونك كما تكلمنا على الانرجي سولير، كما قلنا اشعه الشمس راه الا توقفت اشعه الشمس راه توقفت اصلا الحياه فوق الارض، يعني كاينه بشكل مستمر، وهذا الشيء علاش كتسمى غنوبلابل، لانها كتجدد باستمرار. لا ميم شوز بالنسبه للانرجي ايوليان، لو فون، الرياح. دونك الرياح فهي متواجده بشكل مستمر، وهنا كاينه لا ديفيرونس ما بين لي ريجيون سيرتو ماروك. دونك بالنسبه للمغرب كاين عندنا اختلاف ما بين المناطق. باغ اكزومبل ملي غنتكلموا على الانرجي سولير، الطاقه الشمسيه، راكم عارفين المشروع ديال نور واحد نور جوج دابا راه غادي مستمرين فيه، اللي كاين في المنطقه ديال ورزازات، اللي كتميز بطبيعه الحال بواحد دي غايونمون سولير كي سون تري زيلفي. دونك تما راه ديما كاينه الشمس، وهاد المنطقه كتنتج لنا الانرجي ابارتير دي غايونمون سولير. باغ كونطخ دابا غندوزو لينرجي ايوليان، الطاقه الريحيه. Le principe de fonctionnement consiste à exploiter la force des vents pour faire tourner des palettes de l'éolienne, créant une énergie mécanique convertie au moyen d'un générateur en électricité directement utilisable. Alors la même chose هنايا بالنسبه l'énergie éolienne. هادوك لي بانيل ديال l'éolienne، دوك المروحات كبار بطبيعه الحال، شنو تيديروا لا كونفيرسيون دو لينيرجي ميكانيك اون انرجي بطبيعه الحال بار ليتيليزاسيون دان جينيراتور. تيديروا لا كونفيرسيون دو لينيرجي ميكانيك الناتج على ديك الحركيه ديال هادوك لي بانيل، او بيان هادوك ليوليان، لينيرجي ميكانيك اون انرجي الكتريك، دونك اون الكتريسيتي ديريكتومون، وهنا كتولي ليتيليزاسيون ديالهم بشكل مباشر. دونك عندنا البرانسيب de fonctionnement ديالهم. عندنا le mouvement ديال الفون، donc mouvement du vent, rotation des éoliennes, après fonctionnement d'un générateur, production d'électricité. Donc c'est simple. Le vent ديال rotation ديال هذوك l'éolienne. عندنا واحد générateur مولد اللي هو بطبيعه الحال شنو غيدير؟ il va convertir l'énergie mécanique اللي جات من هذيك الحركيه en énergie électrique, en électricité qui sera utilisable directement. وهنا ملي كنتكلموا على الانرجي ايوليان، الانرجي ايوليان بطبيعه الحال تنعرفوا بان كاين المنطقه ديال طنجه، كاين المنطقه ديال الصويره، هادو كلهم تطوان طنجه اكسيتيرا، والمنطقه ديال الصويره. علاش؟ لان هادو المناطق اللي معروفين بالرياح، دونك كاع المناطق اللي فيهم الرياح كيحاولوا ان يتم الاستغلال ديالهم pour la production de l'énergie éolienne. Troisième type, c'est l'énergie hydraulique. Donc, هذه راه تسمعوا بها بزاف وتعرفوها بان au niveau ديال لي باراج على مستوى السدود. دونك هنا عندنا اما au niveau ديال الماء، دونك كيستغلوا ديك لي ماري، كيستغلوا ديك الحركات ديال المد ديال البحر، مد الجزر، ولكن اون جينيرال كيستعملوا لي باراج. Donc c'est l'énergie potentielle emmagasinée par une masse d'eau, d'énergie emmagasinée par une masse d'eau. Le principe de conversion consiste à exploiter la force motrice des masses d'eau dans les barrages comme énergie cinétique, convertie par les rotations des turbines en énergie mécanique qui par un alternateur est transformée en énergie électrique. هنا الا جينا نشوفوا حتى في لو كا ديال الانرجي هيدروليك راه نفس البرانسيب ديال بحال الانرجي ايوليان. علاش؟ حيت خص تكون عندنا واحد الانرجي ميكانيك qui sera converti en électricité ou bien en énergie électrique. ايوليان في كاين الفرق؟ هذيك الانرجي ميكانيك كتجينا من هذيك الغوطاسيون ديال لي بانيل. باغ كونطخ هنا حتى هنا غتخصنا واحد الغوطاسيون باش كيكون عندنا واحد الجينيراتور اللي غادي او بيان التيرناتور اللي غادي يعطينا لا برودكسيون ديال لا كونفيرسيون ديال هاد الانرجي. دونك شكون اللي غيدير هذيك الغوطاسيون؟ غادي دير هذيك لا فورس دو اللي كتكون او نيفو ديال لي باراج. الوغ موفمون دي زو
rotation des turbines, fonctionnement d'alternateur et vers la fin, la production de l'électricité. C'est également le même principe utilisé pour transformer les mouvements d'eau marine, mouvements des marées, des vagues, en électricité par un appareillage approprié. كما قلنا ماشي بالضروره غير لي باراج ماشي بالضروره السدود بوحدهم qui sont utilisés pour la production de l'énergie hydraulique, mais on peut même utiliser des eaux marines مياه ديال البحر سيرتو ديال لي فاك في لو كا ديال لي ماري الحركات ديال المد والجزر دونك يستعملوهم باش انهم ترانسفورمي هاد الانرجي ميكانيك هذه اون انرجي électrique. Quatrième type. Donc, quatrième type des énergies renouvelables, on va parler des biocarburants. Biocarburants, carburant, le waqoud en général, bio, bio donc même les êtres vivants. كيفاش غنجيبوا هذا الوقود هذا من الكربيرون à partir des êtres vivants ou bien par l'utilisation des êtres vivants. وعندنا l'exemple في الدوكيمون اللي عندكم. Donc, contrairement aux carburants issus des sources fossiles, donc هنا حنا نتكلموا على les carburants qui sont issus des sources fossiles, donc on parle de pétrole et de charbon. Les biocarburants sont extraits à partir de la matière organique végétale fraîche. Donc هذا الغازوال هذا الوقود هذا ou bien هذا الغازوال هذا غيجينا من il sera extrait à partir de la matière organique fraîche, donc à partir des végétaux ou bien à partir des fruits des végétaux. Les biocarburants tels le biométhane ou bioéthanol sont peu polluants, faible production de GOS. GOS, ça veut dire gaz à effet de serre. Donc, lors de la fabrication, de la synthèse de biométhane et bioéthanol, la production des gaz à effet de serre est tellement faible. Alors, نجوا معايا نشوفوا هنا كيفاش كدار نشوفوا كيفاش كدار هاد لا فابريكاسيون ديال les biocarburants. Alors on commence هنا par le type 1, c'est transestérification. Alors هنا عندنا une transestérification. Alors هاد la transestérification هذه هي الفينومين اللي تدار à partir d'huile de colza et huile de tournesol, ce sont des plantes. La transestérification pour la production de quoi? Pour qu'on ait la production d'un ester d'huile végétale au biodiesel. Donc là, on a la production de biodiesel. وقود هو bio. هذاك البيوديزل il sera mélangé au gasoil. Donc il sera mélangé au gasoil et on peut l'utiliser dans la circulation. Type ثاني, deuxième type, c'est la fermentation. الأول تيجينا من transestérification, واحد الاستérيفيكاسيون. Alors ثاني غيجينا من la fermentation. Alors deuxième régime de la fermentation, mais la fermentation de quoi? C'est la fermentation du sucre. C'est de la matière organique pour qu'elle sera transformée en éthanol. Mais منين غادي نجيبوا هذاك لو سكر؟ دونك هذا السكر هذا تيجينا من البيتراب، كان à sucre, blé, maïs, pomme de terre. On sait bien que betterave et canne à sucre, ce sont des plantes qui sont très riches en sucre. Et en même temps, lorsqu'on parle de blé, maïs, pomme de terre, il contient aussi une quantité importante d'amidon, un type de sucre complexe. Donc, ce sont des sources de sucre. Ce sucre sera fermenté, donc il va subir la fermentation pour qu'elle se transforme en éthanol. Voilà, donc la fermentation aboutit à la synthèse de l'éthanol et l'éthanol sera mélangé à l'essence. Donc, biodiesel, on peut la mélanger au gasoil, alors que l'éthanol, on peut la mélanger à l'essence et les deux seront utilisés dans la circulation. Bien par les voitures et les camions, etc. Ou bien tous les types de moteurs. Le cinquième type d'énergie renouvelable. Donc, le cinquième type d'énergie renouvelable, c'est l'énergie géothermique. هذا هو اللي presque ما عمركم سمعتوا به، فيكم عمركم سمعوا به، mais c'est simple. وحنا كنتكلموا على ou bien
وحنا ديجا شفنا لا جيولوجي، دونك هنا سي سامبل اننا نفهموا هذا لو تيب ديال الانرجي جيوتيرميك. شنو هو هذا التيب دينيرجي كي انرجي جيوتيرميك؟ سي une énergie liée à la chaleur, pardon, à la chaleur du couche géologique de la croûte terrestre. L'installation de canalisation permet la circulation d'eau vers la profondeur. L'eau, en s'échauffant, s'évapore. La vapeur d'eau récupérée en surface fait tourner des turbines produisant de l'électricité. Alors, comment peut-on produire de l'électricité à partir des eaux souterraines ou bien des eaux qui se trouvent dans les couches terrestres, de la croûte terrestre? لاحظوا معايا مزيان. هنا شنو تيديروا؟ هما تيحاولوا انهم ياخذوا الماء، تياخذوا لو وتيهبطوه لاكوش تيغستر اللي هو ديال لاكروت تيغستر، يعني كيهبطوه تحت الارض. حنا تنعرفوا بان en fonction des profondeurs on a l'augmentation de la température، بمعنى باش الماء كيتزاد العمق راه كتزاد درجات الحراره. الوغ الا هبطنا لواحد العمق اللي هو كبير بزاف راه لا température سرا élevée. دونك هذا الماء هذا ملي كتكون لا شالور ديالو ضعيفه وبيان لا température ديالو ضعيفه تنهبطوه لتحت. اون فوا كيهبط لتحت كيلقى واحد لا température اللي هي تري élevée، دونك elle s'échauffe. هنا dans ce cas تيدار عندنا l'échauffement de l'eau. Donc elle s'échauffe puis elle s'évapore، يعني من بعد l'échauffement ديالو ملي كيسخن تيتحول sous forme de vapeur d'eau. اشنو تيديروا هما؟ هذاك الماء ها هو تيعاود يطلع بار بطبيعه الحال دي كانو. دونك on a واحد principe de canalisation. هذوك لي كانو كيطلعوا باش ان اون فوا هذيك ليفابوراسيون ولا بريسيون ديالو il tourne des turbines qui transforment cette énergie en énergie électrique. وها نتوما كما كتشوفوا معايا هنا في الصوره راه ديريكتومون كتكون عندنا لا برودكسيون دو ليليكتريسيتي. هنا عندنا بطبيعه الحال لو فوا اللي تدار له l'infiltration vers les couches inférieures de la croûte terrestre. Elle s'échauffe, s'évapore, كيعاود يطلع une autre fois. كاين واحد ان سيستيم، هو عندنا واحد السيستيم ديال la conversion de cette énergie en énergie électrique et vers la fin la production de l'électricité. Alors هادو هما les différents types ديال l'énergie renouvelable. Ce sont des alternatives. Alors هنا باش نتكلموا شويه على الوطني، هنا غالبا هادو غتلقاوهم في لي كيو سي ام، كيطلبوا منكم لي تيب ديالهم او بيان يقدروا يعطوهم لكم واحد السيري ديال هادو معاهم حتى لينيرجي فوسيل. دونك هنا ملي كنتكلموا على لينيرجي فوسيل قلنا بان راه كيتكلموا على البترول، كيتكلموا على الشاربون. دونك هادوك سي لينيرجي polluante. Donc, elle permet la pollution ou bien elle entraîne la pollution de l'environnement. Par contre, les énergies elles sont moins polluantes ou la pollution est négligeable pour l'environnement. Les exercices صعيب يعني يكون اكزرسيس كامل غير على هذه الانرجي رينوبلابل، مي غيدخلوا في الاقتراحات. يعني غيقول لكم بروبوزي علينا بعض الاقتراحات. مثلا كاينه لا بوليسيون في واحد المنطقه اكوز دو ليوتيليزاسيون ديال البترول اكسيتيرا ولا الانرجي فوسيل. شنو هما الاقتراحات؟ بطبيعه الحال اللي غتقترحوا نتوما غتقترحوا هذه الالتيرناتيف ولا هذه الانرجي رينوبلابل. السلام عليكم.